Minni flottist. Bælskali, góð dag. Nei, hafa því. Ey, krakkar, á ég segi ykkur, ég sá mömmu kyssa jólasveininn í gær. Í alvöru? Hvar? Á munnin væri það, hvað hélstu að hefur kysst á rassinu? Mér veist, hvar voru þau? En í stofuna. Oj, voru þau bara kera á sófanum? Nei, þau voru við jólatrið. Ó, en bráðum ekki því að þú komst inn? Nei, þið sjáum við ekki. Ég lændist bara. Læðistu bara heima í aður? Nei, ég ætla bara að fara að kíkja á gjafirnar. En ekki segja mömmu sem. Hérna, ég vissi ekki að mömmu kyssi jólasveina. Mamma mín myndi aldrei gera það. Og ekki pabbi minn! Ekki mamma mín. Hvort verður svona íslenskur jólasvein? Svona skítugur og ljótur og sveittur. Hvað er það? Já, hvað svona er sveittur? Svona vöki sem rennur niður mann stórhættulegur. Grætt á litinn, ef við kynkir honum, þá verður þið dauða og smatur. Nei, þetta var ekki svona, þetta var meira svo í myndunum, svona Santa Claus. Nei, þú lýgur, mamma sagði ljótt að ljóa. Nei, ég lýg aldrei, ég lýg.